Baade hoóbou de Allah asé de noni, eén de noni, hoó de Allah nái néki, añárattú Abu Ammar no táile Allah nái néki, Abu Ammar táile néki añára táikkum de. Ruáingga eén gorá cúru goré, baade Bangladecór mazé zibá Jamaat Islam asé, Jamaat Islam namó diyé, ehón tarár hálot. Ekkiníre Allaye de asé, taráre Bangladecór mazé zibá zuddó óiye, íbar zuab dibálla manúic nái. Ehón kiyólla musolman hókkor uore nái. Kuranore zodi se fura bilai dedde óile, Kuran Córifore fura zodi se bilai dedde óile musolman óile, ar duniyai muja zaliyaré tará soledde óile, duniyair hálotte soledde óile Kurane goríbar kessú nái. Ek báiyottú ek báiye miras loiye buli, miras faiye buli, ar ek báiye miras nodibálla mana goijjíl diri. Híanoré de asé de mirasi ekkena jinísoré de asé de ita Bangladecór maincé híanoré de asé de muktizuddá buli hoói besa kina gorí, baade de asé de maincóre zulum gorá cúru goré, hókumotot táibolla buli saá, hókumotot zaibolla no saá, añára muktizuddá, bata faile añára faiyum, dec salaile añára salaiyum. Jamaat Islami yíanor mazé ítara ektalaf goijjíl, thík asé. Jamaat Islame ektalaf fán gorí zane né, zuab fán dil zane? Ektalaf gorí zane, zuab fán dil zane. Osubida ki? Ói añára de asé de, Pakistanottú Bangladec bonedde yían añára ektalaf goijjílam, Indiyalla buli goijjílam diri. Miliyóre añára yá ham gorí. Yían no goré, taráre Allaye cúzuk dile mottor BNP re sur dhakibó. Baade Awami Ligoré de asé de fisibad dhakibó, eén goríbo, oón goríbo. Ziín hóraf goijjé manúic ín ziyól golaiyóre Allaye bisar goittó hoiyé de, ar zonor hók loi ar zonor odikar loi thanatani goittó hoiyé de no. Awami Lige Jamaator rajniti bondó goijjé, Jamaate Awami Ligor rajniti bondó goijjé. Daktor Yunusore aníyore. Iín duniyair mazé honó ekkán insafi ham no. Ar Bangladecór yían muktizuddó buli hoiyóre ziín giya gorér, Allah kiyamotor maçor mazé taráre ki de yían tará zane, mottor Kuranor mazé yían. Honódin mumene mumene de asé de endilla zuddó ói no fare. Tará goijjé giya tará zane. Ek báiye zodi miras no zedde óile, baf mori baade zodi báiye bafor miras no zedde óile, yíanore báiyore mariyore luwa foribó né? No zedde óile yían onnai. Te yíanor mazé maramari óiye diri, maramari óiye buli ki yían muktizuddó ówa foribó né? Dinuwa de musolman, dinzonor gollot asé, uite no de de yíanor gollot, ítara bola zuri loiye de yíanor gollot. Baade yíanore sálme aníyore kemota gorohon goijjum, kemota tákiyum, maincóre moóic buli no maniyum, izzot no goijjum. Iín añára musolman dóngco óibar ekkán alamot. Etolla yá Jamaat Islam abar bifodot foribó de dahá zar. Kiyólla ítara dahá zar 10-15 mac íbar mazé uzu óito, Bangladecór manúic loi milibálla cesta goittó. Ene hende Indiyar bazadi uitare gail de, itare gail de. Tarek Ziyare lati mari lorai dim engo, endilla hoó, ondilla hoó. Tó decór pablikottú ohoman ai zagói. Tó hétolla buli abar Jamaat Islamor fokke de asé de, mozlumor fokke hotá hoó foré. Hodún ítara gollot goilleyó, Bangladecór maincé zodi gollot no goré de óile tuáñrar decán cánti óibo. Muktizuddá, muktizuddá gorí goríyore manúic fura felaile ham no óibo tó. Allar muúntu hailla binná dóra foribá. Bangladecór mazé ulama ókkol asé, Kuranore miliyóre fura Kuranor mazé honó uggúa zodi ayat dahái fare, héndilla zuddó goríballa hoiyé dé. Mumen mumen zodi se honó ekkán gótona ódde óile tuáñra adalot liyaré, bisar liyaré, baf óile hoiyé dé Kuranor mazé. Tuáñra goijjó, osubida nái. Tíyan liyaré ebbe kiyamot aiyóman zodi se ezzone ezzone zulum goré tar de óile, hailla binná Allar muúntu zaile ki zuab fán diba? Ruáingar hín, Ruáinga hín dile dekín. Ruáingga 70 bosór fiça hádde, Allattú maiggé de nizor hane fúinni, ó Allah, añáre basaibálla uggúa manúic di feça. Zettót basaibálla manúic di feçaiye, yá Ruáingga hoódde hoódde añárattú Allah nái né ki? Abu Ahmod ziyarot goríle kene iye? Hoódde añárattú Allah nái né ki? Te Allah Adom alaihissalam lóti age lóti ki Allah nái né? Allah tái baade nobi kiyólla di feça foijje? Nobi kiyólla di feça foijje? Ar nobi di feçai baade Allaye Kuranor mazé kafer adde, munafek, fasek, zalem, iín kiyólla forok gorí diye? Allattú mone hoódde né ki, insán beggún ekkán namot raibálla Allattú mone no hoó né ki? Allaye insánoré endilla ador muhábbot gorí buli Kuranor mazé hoiyé, abar Allattú de asé de forok gorí hálai diya foijje. Allaré siníballa buli ziín nobi ókkol di feçáil, nobuwot di diyóre, rosul ókkolóre rosul di feçáil, hítararé no mane de hín kafer ói giyói. Abar ziíne duniyair mazé laiyana, nizor izzotoré de asé de bilai di féle, íba fasek ói giyói. Zibá duniyair mazé, uáñr zaile tuáñlle gom, iáñr zaile amottú tuáñre gail de, amottú uáñr zaile uitarlle gom, abar iáñr zaile ítar ulda goré, wada hélaf goré, íbaré munafek. Ziín thiañ foicá zoma diyóre abar no de, íbaré hoó de wada hélaf. Wada hélaf gorón, misá hotá hoón, te Allaye forok gorí diyé, misábadi en goiyé, kezzab en goiyé, kafer en goiyé. Ya Ruáingga, kessú kessú Ruáinggattú hoó de añárattú Allah nái né ki? Tuáñrattú Allah nái ki? Allah asé de, tóile tuáñra 70 bosór fiça háiyo. Te tuáñrattú Allah asé de né, Allattú maiggíla de. Manúic uggúa Arkanor mazé tuáñrare sómolibálla, hefazot goríballa, Mog Bormattú basaibálla, tuáñra maiggíla de, Allah asé de né maiggíla de. Te Allaye tuáñrare diyé. Tuáñra Allah asé de, tóile Allattú maiggíla, Allaye tuáñrare diyé. Sañi bori bare tuáñrattú mocora gorí óre, tuáñrattú ze mone gorí no fare buli ziyolot gola diya buli ni. Hailla gua Allah, aró hásor mazé goli hoó de, añárattú hoó de Allah nái ki, astagfirullah bala cúru goijjé. Kiyólla cótane dúa de to, hotá añí hoddin, íbattú gom no lage. Te tuáñrattú Allah asé de né, Allattú maiggíla de. Arkanor mazé át tuli tuli hañdi hañdi maiggíla de. 2010 sal lóti tuáñra haça sira goródde. Ó Allah, añáráre hefazot goríballa manúic di feça. Te Allah asé de né tuáñra maiggíla de. Magi baade manúic íba Allaye di feçaiyo amanot ola. Uggúa de asé de, Sujat Bahadur tuáñrar hañsé mocúra di feçai buli, to tuáñra age ziín hóraf goijjíla, hóraf híinottú tuáñrare rukito horar, tuáñra hóraf kam no goijjó, bála ham goró, añár fúañti sáñti diyóre, baade tuáñra zulumottú bair óibolla tuáñra ham goró. Mocúra yían ki hóraf goijjé de né ki? Tuáñra Ruáingattú ende furan bodola lowa forer, baade obisar gora forer, baade híballa buli yaba sodori gori no farer, misá hotá hoi no farer, baade de asé de zimmadari furafuri adai gori no farer, baade íbare mocora gori beggúne ziyolot gola dila. Te tuáñra naki Allar ducmon, naki Allah tuáñrar ducmon de? Bangladecót endilla óiye. Ek dade asé de, giya banaiyóre, ki buli hoó yíanoré, nam ó no hoiyé. Mani ek dade foundation banaiyóre insanoré hótom goríbar ekkena zendilla Amerika goré eri. Amerika ziyán goré yían ek dade foundation. Misá ek dade foundation banai, baade insanoré zulum gorón. Ailla binna mori zaile moriba de, ére ki zuab fán diba? Allaré ki zuab fán diba? Allar hañsé ki zuab fán diba? Etolla de asé de Bangladecór Tarek Rahman ziba ehón Prime Minister óiye, Allar waste fitna óiballa rasta no goijjó. Tuáñr bafe de asé de Bangladecóre cánti goijjé, tuñí yó cánti goró. Jamaat Islame gollot goijjé buli tarare Allaye bout bosór baade ekkán cúzuk dil, tara zuban de asé de estemal gorí no zane. Uitaré sañdabazi, uitaré endilla, noiya mudil ókkol de asé de, noiya bidiyo ókkol de asé de. Hoóñtte 2018 mazé né naki 2018 mazé walla BNP re bút dil de, uggúa maiyafua. Hé bidiyo hín aniyóre aijja de asé de, abar BNP r uore fit gorér. Goijjíl de Awami Lige. Te Awami Ligor ofis adalot kúli de diyan, miya miya. Honikor hók loi ar honike dohól goron yián bála no. Awami Lig zedún hóraf goijjé, inor bisar gora ucit naki? Hóraf maincór bisar goittó hoiye. Gom maincór rait loiyaré harahari goron yián haram. Ofis adalot kúli de ar osubida nai. Ekkán musolman dec, cótkara 90% musolman dec. Muktijuddó de, muktijuddór befokko buli hoiyóre tuáñra ar fitna no goijjó. Buzé, no buzí dil ítara. Allaye cúzuk dil. Íbar mazé ítara buzí no fare. Óde muktijuddór fokke tara ekkán rasta toiyar gorí beggún ek dilla gorí óre baade musolman hísabe soli faitto zagar mazé. Tara de asé de 24 or ibare de asé de aniyóre muúntu ani uare buzá felaitó saiyé. Te uaye oboido. Ibe yó to uggúa zalemor lorai de, ibe hono zuddó no. Dec uddár goijjé diri. Ekkán sáaijjo goijjé diri, sáaijjo goijjé buli añáttu. Yíanor de asé de giya president bana foribo niki, yíanor montiri bana foribo niki? Yíanor de asé añáttu giya gora foribo niki? Te NCP ar de jamaate gorí no zane. Tanatani don bála no. Hono ekkán de Kuran motabek de asé de zuddó no. Bas. Ruáingga ziyán gorér híyan óiye de zuddó. Kiyólla kafer loi de etolla. Ín musolman, musolman, musolman zalem ói giyé goi. Tarare lora forer decca miliyóre deccánore basaiyó diri osubida ki? Tui yíanolla tanatani diyóre aró fitna goille ham óibo né? Hín ma zin zin sáñt accíl, hínor bisar gorá osubida ki? Allaye Kuranot zendilla hoiyé endilla. Fitna no goró. Fitna goríyore musolmanore durbol no goró. Musolman somprodaire durbol no goró. Musolmanore ettefak gora foredde. Farak goijjé de hínor bisar goró. Osubida nai. Ar ekzonor hók adde raillare. Tuáñra yó Mog Borma óiyo de ni? Mog Bormar dóilla hala goró, Mog Borma yó Ruáinggare goijjé, Bangala goittó sór. Te etolla musolman hodin añáttu uggúa, o dec, e dec, Saudi Arob, Amerika, Iran, e se, añí musolman, musolman. Musolman somprodai, musolman somprodai. Añí musolman sini di, mumin sini di. Añí forok no sini, ze decor óibo goi. Tore feste no goijjé, héen ten tuáñra hoilé hoóge, añáre feste gore. Añí musolman hísabe beggún añár rokto. Saudi Arobor mazé honó ekkán óiye de óile, ziín musolman asé, ítarattu hámaká rokto diya foribó. Bangladecor mazé kessú óiye de óile, musolman hísabe beggúnottu rokto diya foribó. Ruáingga kessú óiye de óile, Ruáingga loi beggúnottu rokto diya foribó. Ín óiye de ehón Kuranor kanun. Buzí faijjó buli acá gorí, hotá beci ói zargói, akhiru dawana alhamdulillah.